I^saa^yaa 1565 wuov pin sou, ninh zaang yiem naaiv. Mv norm maiv haaix dauh aqv. 53 zaang da'yietv yiemc. Haaix dauh haiz sienx yie mbuo zunh nyei jauv, Ziouv nyei qaqv cuotv daaih bun haaix dauh buatc? Da'nyeic yiemc. Ninh yiem Ziouv nyei nza'hmien hlo daaih hnangv cun lunx, hnangv ndiangx-nzungh yiem ndau nqaai cuotv cunx, maiv maaih fangx zeiv fai nzueic nyei jaax bun yie mbuo haiz oix mangc, yaac maiv maaih nzueic nyei dorngx laqv yie mbuo nyei mueic. Da'faam yiemc. Ninh zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh. Ninh zuqc diev mun, zuqc diev kouv. Ninh se hnangv mienh buang jienv hmien, maiv oix mangc yie, mangc yie, oix mangc nyei mienh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yie mbuo yaac maiv taaih ninh. 14 yiemc. Ninh ndaam yie mbuo nyei baengc tongx, yaac hlorv yie mbuo nzauh kouv nyei jauv mingh nzengc. Maiv gunv hnangv naaic, yie mbuo funx ninh zuqc mborqv, se zuqc Tin-Hungh mborqv yaac zuqc kouv. Da'hmz yiemc. Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Da'luoqc yiemc. Yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv. Mbienv nzuonx bung oc. Gorqv-mienh yaac, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh, bun ninh ndaam. Zeiz nyei, mbuo baamh mienh naaiv oix zoux zuiz mv baac mbuo sienx kaux ninh, Tin-Hungh tengx mbuo ndaam nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo, ninh tengx mbuo guangc liuz mv baac mbuo mv duqv zoux bun ninh ndaam orqc. Dongh jiex daaih mbuo mv hiuv deix, mbuo zoux liuz, wuov nzunc hnoi, zoux liuz mbuo hiuv duqv Ging-Sou dorh mbuo njaaux mbuo nor, mbuo zuqc sienx longx ninh, mv duqv bun zuiz gunv mbuo, bun ninh ndaam mbuo nyei zuiz orqc. Da'cietv yiemc, ninh zuqc hoic zuqc diev kouv, ninh yaac maiv ko lo. Yesu ninh weic mbuo zuqc diev ngorc diev kouv, ninh yaac maiv ko lo oc. Mbuo baamh mienh nor kouv deix kungx ngopv naaiv ngopv wuov, mv maaih Yesu mblae, mv maaih Yesu mblorqc mblorqc. Naaiv yie sienx Yesu daaih haiz kouv haic niaa. Oc, nziex mv maaih Yesu mblorqc nor. Mv baac Yesu caux mbuo yiem nyei, ninh diev mbuo nyei kouv naanc, mv baac ninh yaac maiv ko lo. Mbuo zuqc zuotc naaiv deix Ging-Sou waac oc. Se hnangv zuqc dorh mingh daix nyei ba'gi yungh dorn. Naaiv se gorngv Yesu oc, gorngv zuqc Yesu. Aengx hnangv japv biei nyei ba'gi yungh dorn maiv ko lo, yaac maiv morngx ninh nyei nzuih. Ninh zuqc zeix zuqc siem zuqc dorh mingh, dongh ninh wuov doic mienh maiv maaih haaix dauh hnamv taux ninh weic yie nyei baeqc fingx baamz nyei zuiz zuqc mborqv, yaac yiem ziangh jienv nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc. Maiv gunv ninh maiv zoux dorngc, doqc, maiv zoux doqc, ninh nyei nzuih yaac maiv nduov mienh. Yesu nyei nzuih ninh mv nduov mbuo, ninh mv zoux doqc. Mv baac mienh liuc leiz bun ninh caux orqv mienh biopv daic wuov zanc, ninh caux butv-zoih mienh juangc zouv zangx. Mv baac se Ziouv nyei za'eix bun ninh zuqc faaux nziaamv, bun ninh zuqc siouc kouv. Ziouv longc ninh zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Ninh zungv duqv buatc ganh nyei hoz doic, yaac duqv bun ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc ndaauv. Ziouv a'hneiv nyei za'eix ziouc yiem ninh nyei buoz zoux duqv cuotv. Ninh zungv duqv buatc ganh weic siouc kouv zoux cuotv daaih nyei sic ziouc buangv hnyouv weic naaiv dauh kuv mienh, se yie nyei bou nyei wuonh zaang. Mienh camv duqv funx benx kuv mienh. Ninh yaac oix ndaam ninh mbuo yietc zungv nyei zuiz. Weic naaiv yie oix bun ninh caux zoux hlo nyei mienh maaih buonc. Ninh caux mienh henv mienh bun nqoi caangv daaih nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh zorqv ninh nyei maengc dox cuotv zuqc daic, weic zuqc funx caux zuiz-mienh fih hnangv. Maiv gunv hnangv naaic, ninh ndaam mienh camv nyei zuiz yaac weic baamz zuiz nyei mienh jouh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh korv-lienh oc. Korv-lienh mbuo baamh mienh. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Jangx jienv longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv laanh mbuox jiex laanh oc. Tin-Hungh oix ceix fuqv yiem meih mbuo laanh mbuox jiex laanh nyei hmuangv doic yietc zungv. Ziouv oix ceix fuqv oc.